Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласының тарихы туралы сыр шертетін алғашқы кітап жарыққа шықты. Онда Жібек жол бойындағы елді мекендерден бастап, бүгінгі Талдықорған тынысы қамтылған. Кітапта тарихи тұлғалар мен қаланың рухани дамуына үлес қосқан азаматтар қамтылған. Авторлардың пайымдауынша, бұл кітап барлық жастағы оқырманға арналған. Қала туралы деректер жан-жақтан жинақталып, мәліметтер мемлекеттік және Жетісу тұрғындарының жеке мұрағаттарынан да толықтырылған. Бұл күн өткен сайын жайнап келе жатқан облыс орталығы туралы жазылған төл туынды. Тарихы терең Талдықорған әзірге 1500 данамен басылған. Таралымның басым бөлігі білім шаңырақтарына, кітапханаларға жол тартады. Көздеген мақсатымыз шындыққа жету, ақиқатыменен осын жариялау, жеткізу көпшілікке. Оның бір үлкен тәрбие маңызы болса екен деп. Сөйтіп біз көптеген деректерге көз аударып, соларды ақтарып, солардың ішінен өзіміздің қаламыздың орны бар екеніне көзіміз жетіп, соны осы кітабымызға паш еттік.